nruab kom tuam muab tsob txaim tuaj li npo. Hmo nplej hmo nplaum ces tsau li npo, niag txiv nraug ntsoom ntsuab. Hais kom plhov zog koj soj, hais kom lub suab dub tsuab haib haib na. Txiv nraug ntsoom ntsuab, niag txiv nraug ntsoom ntsuab. Dag nyob ntawm kom teb, hneeb nyob ntawm kom duaj kom tuam muab tsob txaim rau li npo. Hmo nplej hmo nplaum ces tsau li npo, niag txiv nraug ntsoom ntsuab. Koj tuaj txog teb chaws no zoo li cas? No heev los? Thiab lub teb chaws no puas xav nyob thiab? Los, peb teb chaws tuaj txog teb chaws no tsis zoo nyob los tsis xis nyob li peb lub teb chaws los? Lub teb chaws no tsis zoo nyob na, vim tias tsis muaj tus hlub nyob ces tsis zoo nyob. Yuav tsum mus nyob rau yus lub teb chaws thiaj li zoo nyob thiab xis nyob heev. Lub teb chaws no toj roob hauv pes siab thiab zoo nkauj heev, koj puas kho siab thiab? Koj puas kho siab thiab? Ces kho li cas xwb? Kho kho plawv xwb las. Nyob zoo cov phooj ywg Thaib teb, Suav teb, Nyab Laj teb, Meskas teb, txhua leej txhua tus, txhua haiv Hmoob nyob txhua teb chaws na. Tam sim no peb nyob ntawm lub zos Pov, peb nyob ntawm lub nroog Pov Pauj na. Peb tab tom yuav mus pem lub zos Kab Tsi. Hnub no peb tuaj yog muaj yawg Nplaum, muaj Nom Phaj thiab. Muaj Npawg Tooj, peb tus Nom Phaj tau tuaj Suav teb lawm thiab, tab sis peb nrhiav tsis pom na. Thiab Qaib Dib thiab peb tus tij laug Nuj Nrais nrog kuv thiab ob peb tus sister uas peb tsis tau paub npe thiab yom, tab sis lawv yeej zoo nkauj thiab sab li. Ib pliag peb mam li sawv daws mus saib seb muaj dab tsi no. Bye. Soj qab taug li na, peb yuav mus ua dab tsi rau nej saib tom ntej no. Hais nej tas tshuav kuv ne. Koj ne hauj lwm li koj yuav mus ua dab tsi rau lawv saib? Hais nej tas tshuav kuv. Tsis ua li cas. Peb yuav mus dab tsi rau lawv saib na? Kuv xav lawv mus npam mi nees tua nees xwb. Tej txiv tsis muaj xov tooj ces lawv siv lub no ua xov tooj tham lus xwb na. Saib peb tus hluas nkauj Hmoob Suav no tab tom yuav hu xov tooj rau nws tus hluas nraug. Koj yuav tham xov tooj nrog leej twg os? No. Hais kom pob zog, hais kom lub suab.